¿Qué onda, gente? ¿Cómo están? Estamos acá en otro video para el canal, esta vez de otra de Free Fire. Está como en el título y en regresa, casi como el otro, pero ¿eh? No sé por qué cae en Factory, pero bueno. Vení, venite. Dale, no te hagas el gato. No, qué rata, ya me quiere matar. No, no me sale. De abajo mejor, creo. No le puedo dar. Uy, uy, uy. ¿Me va a matar? No, me mató. Sobre que me anda mal. Bueno, nos vamos a otra partida, pero en duelo de escuadra. Bye. Bueno, gente, me puse a jugar con un amigo y emparejamos así que esperemos hasta que salte. No. Sí, yo voy a jugar bastante mal porque hace mucho que no juego y peor si caigo en pick. Pero bueno, él se la bancará. No lo conozco, me invitó recién. Así que no pregunten por qué no lo conozco. Ojalá no muéramos. No sé cómo se diga, pero me da igual. Uy, no. Escucho pasos. Ojalá no muera. Deseame suerte. Una de mis 500 me las llevo. La reemplazo, me llevo las balitas. A jugar con el 1500, perfecto. Ay, no sé. No sé qué. Si
hace bastante tiempo que no juego, creo que hace como 1 o 2 días. Y yo sin eso ya me vuelvo muy manco. Una espacio, la vamos a cambiar por esta. Y aquel otro chico se va solo. Y yo acá, no se cae ese. Aunque sea una casi porquería de arma, pero para mí no. La se usa muy bien. Pared glue, pared de hielo. Ya lo tumbaron a mi amigo. Eso, ahí hay uno. No, ¿por qué en silencio? No sé por qué. ¿Dónde estás? Pequeña rata. No. Bueno, no importa. Vamos. Sigamos con nuestro camino. Una mina. Creo que tenía un reto que tenía que subirme al trono. Acá ya anduvo gente, creo. No, ¿qué hice? Uy. Vamos a poner esa cosa ahí. ¿Por qué aún no silencio yo? Sí, en la vida real. Free Fire el viejito tendría que hablar en voz baja. Allá, mira, allá cayó el paquetito. A buscarlo. Mejorar el chaleco. No porque este puede tener algún mejorador. No. ¿Dónde está? Uy. ¿Me dispararon? No. Ay, no. No. Ni siquiera sé dónde me da. No. ¿En serio? Ay. Se cancela todo. Más 6 puntos. Bueno, hasta acá el video.